Hallo, mini Fründe. Hüt wett ich euj e Gschicht verzähle. Die heisst "S Sternli im Wald". Vor langer, langer Ziet hat tüef ìm ene Wald es klises Sternli gläbt. Es isch ken Stern obe am Himmel gsi. Es het ganz alei zwüsche de Bäum gwohnt und jedi Nacht warm glüftet. Aber s Sternli isch oft trurig gsi. Jedi Nacht hat es ufeglueget zu de anderne Sterne und sich gwünscht, dass es au chönnt det obe lüchte. Eimal am Abig isch en alte Uhu ganz langsam durch d'Nacht gfloge und hat s Sternli entdeckt. "Warum bisch denn du so trurig?", hat de Uhu fründlich gfröget. S Sternli hat liisli gantwortet: "Wil ich nöd so wichtig bin wie d'Sterne am Himmel." De Uhu hat sanft glächlet: "Aber weißt du eigentlich, wie viel Licht du in de Wald bringsch?" S Sternli hat sis klises Chöpfli gschüttlet. De Uhu hat durch die dunkle Bäum gluegt. Unter eme Baum hat es klises Rehli friedlich gschlafe. Es Häsli hat dank em Licht de Heiwäg gfunde. Und en Igel hat sich ruhig unter d'Blätter gleit und sich versteckt. "Alli findet de Wäg hei wäge dir", hat de Uhu liisli gseit. "Du machsch d'Nacht weniger dunkel." S Sternli isch ganz still worde. Das hat's nöd gwüsst. Ab dere Nacht hat sich s Sternli nümme gwünscht, àm ene andere Ort z'si. Es hat einfach jedi Nacht warm und ruhig wiiter glüchtet für alli Tierli im Wald. Weisch, me muss nöd de hellschi Stern am Himmel si, zum öppis Bsundrig si. Guet Nacht, mini Fründe. Ich hoff, die Gschicht hat euch auch so gfalle wie mir. Tschüss! Das isch scho gsi, mini Fründe. Folg mir für mehr und druck Dume nach obe. Bis bald. Tschüss.